Altın bele yaptıranda gümüş bilen koptıranda altın bele yaptıranda gümüş bilen koptıranda Халык ижады жанрлары араһында тормошто киң фәлсәфәви, тарихи планда яктырту яһәтенән эпос жанры айырыуса зур урын биләй. Хатта баштан аяк фантастика менән һуарылган мифологик хикмәткеле кобайырҙарҙың нигеҙендә лә асылда ижтимағи ойотҡо ята. Сәсәндәрҙең хәстәрлеге, ижади ҡаһарманлығы арҡаһында башҡорт халҡының мәҙәни донъяһын байыҡтырып, унда күренекле урын алып торорлоҡ, юғары идея эстетик йөкмәткеле ҡобайырҙар, ҡобайыр хикәйәттәр бөгөнгө көнгәсә һаҡланып ҡалған. Улар араһында Урал батыр, Аҡбуҙат, Уҙаҡ менән Туҙаҡ балабәшнәк ярсығы, Ҡара юрға, Аҡһаҡ ҡолаҡ, Ҡуңыр буға, Бапсаҡ менән Күсәк кеүек оригиналь сюжетлары ла, Алпамыша менән Барсынһылыу, Ҡуҙый күрпәс менән Маянһылыу, Иҙеүкәй менән Мураҙым кеүек башҡа төрки халыҡтары эпостары менән уртаҡлығы булған ҡомартҡылар ҙа бар. Атап кителгән һәр эпоста әһәмиәтле. Шулай ҙа эпик әҫәрҙәр араһында үҙенең фәлсәфәви һәм гуманистик ҡеүәте менән айырылып торған мифологик ҡобайыр бар. Ул Урал батыр. Унда тәү тормош ҡоролошо замандарынан килгән боронғо ҡараштарҙың һәр төрлөһө художестволы һүрәтләнеш тапҡан. Урал батыр ҡобайыры игеҙәктәр тураһындағы архаик мифтарға нигеҙләнгән, боронғо дуалистик ҡараштарҙы сағылдырған үҙенсәлекле әҫәр. Эпос геройҙары Урал менән шүлгән игеҙәктәр итеп һүрәтләнмәһәләр ҙә, уларҙың башҡарған эштәре, ҡылыҡтары ниндәйҙер кимәлдә башҡа халыҡтар мифтарындағы һәм эпик әҫәрҙәрендәге игеҙәктәр образына тап килә. Ғилми әҙәбиәттән күренеүенсә, донъя халыҡтары мифтарында сағылған игеҙәктәр образы күп осраҡта ырыу ҡәбилә башлаусы, йә демиург, мәҙәни герой булараҡ сығыш яһаған мөғжизәле йән эйәләрен күҙ алдына баҫтыра. Улар хаҡындағы мифтарҙың бер нисә төрө бар. Беренсе төр. Бер-береһенә ҡаршы ҡуйылған, һуңғараҡ дәүерҙәрҙә бер төптән эш ҡылған ике улан тураһындағы мифтар. Икенсе төр. Никах мөнәсәбәттәренә ингән улан менән ҡыҙ игеҙәктәр. Өсөнсө төр. Ике йәнесле игеҙәктәр. Андрогиндар. Дүртенсе төр. Тыуыуҙарында теге йәки был йәнлек ҡатнашҡан игеҙәктәр тураһындағы хикәйәләр. Ҡаршылыҡлы башланғыс шүлгән образында ята. Эпик хикәйәләүҙең башынан аҙағына саҡлы ул, яҡшылыҡ һәм изге ниәттәр йөрөтөүсе Урал батырҙан айырмалы рәүештә яуызлыҡ ҡылыусы Яһил булараҡ һынландырыла. Шүлгән характерындағы аламалыҡ уның бәләкәй сағында, ҡабырсаҡтан ҡанды эсмәҫкә тигән ата тыйыуын үтәмәүендә үк һыҙатлана. Шул ҡанды эсеп, шүлгән асылда йыртҡыстар донъяһына яҡыная, уларҙың туғанына әүерелә. Был актта бәлки игеҙәктәр менән йыртҡыстар араһындағы ҡәрҙәшлек тураһындағы боронғо мифтар ярсығының сағылышы ла яталыр. Эпостың әкиәт вариантында ата һүҙен тотмағаны өсөн шүлгәндең айыуға әүерелеүе хаҡындағы мотивта ошо фекер файҙаһына һөйләй булһа кәрәк. Ҡобайырҙар 3 төргә бүленә. Беренсе — эпик. Батырҙарҙы данлаған ҡобайырҙар. Урал батыр, Иҙеүкәй менән Мураҙым, Ҡара һаҡал, Юлай менән Салауат. Икенсе төр. Лирик. Ай уралым, уралым, Бейек тауҙың үлгәне. Өсөнсө төр. Дидактик. Улар стилистик йәһәттән бер типтағы һәм мәғәнәһе буйынса яҡын мәҡәлдәрҙе берләштереп яһала. Халыҡ телендә улар әйтеш типтә йөрөтөлә. Нәҙершина Фәнүзә Айытбай ҡыҙы. Тарих, тел һәм әҙәбиәт институтында эшләй, филология фәндәре докторы. 200-дән ашыу ғилми хеҙмәт, шул иҫәптән 40-ҡа яҡын китап авторы. Башҡортостандың арҙаҡлы фольклорсыларының береһе. Уның хеҙмәттәре фольклор тарихы, жанрҙар поэтикаһы, текстология мәсьәләләренә арнала. Башҡорт, урыҫ, инглиз телендә сыҡҡан фольклор әҫәрҙәре менән Фәнүзә Айытбай ҡыҙы Нәҙершина башҡорт халҡының ауыҙ тел ижадын сит илдәрҙә популярлаштырыуға ҙур өлөш индерә. Эпостағы төп мәсьәләләрҙең береһе йәшәү һәм үлем темаһы. Был ғөмүмән фольклорҙа, донъя фольклорында урын алған мәңгелек тема.
Яшәү һәм үлем темаһы безнең эпосыбызда ла фәлсәфәви тема, үзенчәлекле сагылыш таба. Әйтәйек, Гильгамеш эпосында эпик герой үлем менән үз именлеге өсөн көрәшһә, Урал батыр халкының именлеге өсөн каһарманлык күрһәтә. Урал батыр эпосы тураһында һөйләгәндә, быны һыҙыҡ өҫтөнә алып китеү бик мөһим. Урал батыр совершает свои подвиги во имя благополучия народа. Фәнүзә Аетбай ҡыҙы, Урал батыр эпосының башҡа эпик әҫәрҙәр менән ниндәй оҡшаш яҡтары бар? Оҡшашлыҡтар байтаҡ. Мәҫәлән, кәңәш ҡоро. Быны йыйылыш, ҡор тип әйтергә була. Дөйөм ҡабул ителгән термин кәңәш ҡоро. Үлемде юҡ итергә кәрәк. Ҡорға кешеләр түгел, ә ҡоштар йыйыла. Һәм тәүге һүҙҙе ҡоҙғон башлай. Мин, әлбиттә, үлемгә ҡаршымын, тик үлтерергә бармайым, ти был ҡоҙғон. Ни өсөн бармауының сәбәбен аңлата. Бында төп һыҙыҡ, ерҙә халыҡ артыуы, халыҡ күплеге хәүефе. Кәңәш ҡоро күренеше Урта Азия эпосында ла күҙәтелә. Мәҫәлән, үзбәктәрҙең Алпамыш эпосында ла бар. Унда нисек итеп барымтаға ҡаршы тороу тураһында кәңәшләшәләр. Ырыуҙар араһындағы бындай бәрелештәр һуңғараҡ барлыҡҡа килгән күренеш. Был осраҡта минең мәғлүмәттәр буйынса, үҙемдең сағыштырма планда йыйылған материалдарым буйынса, башҡорт эпосы бик боронғо дәүергә ҡарай. Сөнки күреүегеҙсә, бында батырҙар тураһындағы әкиәттәр менән бәйләнеш бар. Унда хайуандар һөйләшә, бәхәсләшә, нимәлер эшләй. Фәнүзә Аетбай ҡыҙы, ни өсөн был әҫәрҙәр бик боронғо дәүерҙәрҙән алып һаҡланып ҡалған? Эш бына нимәлә. Безнең эпостарыбыҙ, ҡобайырҙарыбыҙ, топонимика, быуаттан быуатҡа башҡорттар йәшәгән ер, тыуған яҡ менән бәйләнгән. Һәм шулай ҡанлы, һуңғы йылдарҙағы экспедициялар, Тарих, тел һәм әҙәбиәт институтының фольклор экспедициялары, хатта былтыр 2012 йылда Бөрйән районында Бапсаҡ менән Күсәк ҡобайырын теркәне. Эш бына нимәлә. Безнең эпостарыбыҙ, ҡобайырҙарыбыҙ, топонимика, быуаттан быуатҡа башҡорттар йәшәгән ер, тыуған яҡ менән бәйләнгән. Мин үҙем 1989 йылда Дим йылғаһы бассейнына экспедицияһының етәксеһе булдым. Һәм телдән һаҡланған топонимик легендалар яҙып алдым. Был экспедицияның һөҙөмтәләре буйынса Фәнүзә Аетбай ҡыҙы нәҙершенә документаль фильм төшөрөүҙе ойоштора. Һеҙ шул фильмдан кадрҙарҙы күрәһегеҙ. Был фильмда ул Урал батыр ҡобайырҙар циклына ингән Заятүләк менән Һыуһылыу эпосынан башҡарылған бер өҙөктө теркәгән. Ҡобайырҙың поэтик өлөшөнөң 2 мелодик тибы теркәлгән. Ғәйшә Әкимбәтова башҡарған өҙөк эпосҡа Мөнәфирә Әхмәрова башҡарыуындағыһы әкиәт сюжетына хас. Был тәбиғи, сөнки жанрдар үҙара тығыҙ бәйләнештә торалар. Батырҙар тураһындағы әкиәттәр менән эпостарҙың бәйләнеше фәндә яҡшы яҡтыртылған. Урал батыр 1910 йылда күренекле фольклорсы Мөхәммәтша Буранғолов тарафынан 2 ҡурайсы сәсән Ғәбит Арғынбаев менән Хәмит Әлмөхәмәтовтан яҙып алынған. Башҡорттарҙа сәсәндәр тип шағир-импровизаторҙар атала. Улар ижад итеүселәр генә түгел, ә киләһе быуындарға ауыҙ тел ижадын, ҡобайырсылыҡ традицияларын тапшырыусылар ҙа. Ҡан илаған илдәрҙе ғүмерҙәр үктеләп ил йырланы, батыр туған тип Уралдан тәмле иҙел һыуҙары ла бөтөрәлер һыу кеҫәгән уйҙарҙы. Ҡыуандыра ҡан илаған илдәрҙе. Шулай барһа маҡтаған, ҡан илауҙан туҡтаған, бар халыҡ эркелеп, бер иҙелдең буйында, йәмле туғай буйында, торлаҡ ҡора башлағас, ай йыл һанап түлләгәс, илдә кеше күбәйгән, иҙел буйы тарайған, донъя батыр, 4 батыр бергә йылып, бергә ултырып уйлаған. Яйыҡ, нөгөш, һаҡмарҙар яңы йылға эҙләгән. Иҙел һымаҡ былар да алмашлашып бер-бере Булат менән сапҡан ти. Уларҙан да 3 йылға шылтырашып аҡҡан ти. Былар халыҡты йыйғандар, 4 батырға бүлгәндәр. 4 йылғаны буйлатып, торлаҡ таралып, айырым донъя ҡорғандар. 4 батырҙың исеме 4 йылғаға ат булып, онотолмаҫ зат булып, буын-буын ҡалғандар. Урал батырҙың үҙенсәлекле дауамы Аҡбуҙат эпик ҡобайыры. Бында төп геройҙар булып Уралдың бүләһе Һәүбән һәм уның аты Аҡбуҙат сығыш яһай. Һәүбән һыу аҫты донъяһына эләгә.
Һыу асты батшаһының кызы Нәркәскә өйләнә. Акбулатты һәм Урал батырҙың легендар ҡылысын ҡулына алғас, Һәүбән еңелмәҫ көскә эйә була һәм Шүлгән батшалығына һәм Ер батшаһы Мәсемдең залимлығына ҡаршы көрәшкә сыға. Шүлгән таш мәмерйәһе Ағиҙел йылғаһының уң яҡ ярында, Бөрйән районының Яңы Аҡбулат ауылынан аҫтараҡ урынлашҡан. Мәмерйәгә миллион йыл тирәһе. Мәмерйә стенаһында туң майҙа иретелгән ҡыҙыл буяу, охра менән яҙылған боронғо һүрәттәр, мамонттар, носороктар, ҡырағай аттар табылған. Башҡорт мифологияһында Шүлгән таш мәмерйәһе менән бәйле бик күп сюжеттар бар. Котов Вячеслав Георгиевич, Тарих, тел һәм әҙәбиәт институты археологы, тарих фәндәре кандидаты. Котовтың фәнни эҙләнеүҙәренең темаһы Ташбыуат археологияһы һәм мифология. Урал батыр циклы ҡобайырҙарының тарихи-мифологик нигеҙҙәрен өйрәнеүгә арналған Көньяҡ Урал мифологияһы, Башҡорт эпосы Урал батыр исемле монографияларҙың авторы. 150-нән ашыу фәнни хеҙмәт авторы. Вячеслав Георгиевич Котов ҡаялағы һүрәттәрҙә ҡанатлы ат образын, шулай уҡ аттың мамонт менән алышҡан кешене яҡлап сығыуын сағылдырған иллюстрациялар таба. Котовтың тикшеренеүҙәре был һүрәттәрҙең Аҡбулат һәм Урал батыр эпостары менән бәйле булыуын күрһәтә. Шуға өҫтәп, был тирәлә табылған 16 һәм 18 йәшлек ҡыҙҙарҙың ҡәберлектәре менән Урал батыр һәм Аҡбулат эпостарындағы ғибәҙәт ҡылыу юллары араһында параллель күҙәтелеүен һыҙыҡ өҫтөнә алып үтергә кәрәк. Вячеслав Георгиевич Котов телгә алынған эпостарҙың мәғәнәүи һәм мифологик үҙәгендә Шүлгән таш мәмерйәһе һәм Шүлгән күле тора тип иҫәпләй. Һәм иң мөһиме, был хеҙмәттәр ярҙамында шул асыҡлана. Беренсенән, ул бында үҙаллы мәҙәни үҙәк булғанын дәлилләүсе бик әһәмиәтле ҡомартҡы. Боронғо культураның икенсе үҙәге ул. Көнбайыш Европалағы шундай уҡ ҡомартҡының күсермәһе. Быға тиклем археологтар был ҡомартҡыны шул көнбайыштан күсеп килгән халыҡтар тип күҙ алдына килтерә ине. Ә хәҙер мәсьәлә икенсе төрлө күҙаллана. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, бөтә ҡобайырҙар да беҙҙең көндәргә тәбиғи яңғырашта килеп етмәгән. Магнитофон яҙмалары ла һирәк. Шулай ҙа уларҙың ҡайһы берҙәре, мәҫәлән, Маҡтымһылыу кеүектәре, баҫылып сыҡҡылаған. Мәҫәлән, Нәҙир Шынаның 2010 йылда сыҡҡан «Халыҡ күңеленә сәйәхәт» тигән китабында сыҡты. Был яҙмала Таймас хан һуғышсыларының һөжүм итеүе һәм Маҡтымһылыуҙың әсиргә төшөүе хаҡында һөйләнелә. Героиняның образы традицион планда бирелә. Иртәк ҡобайыр героyының илаһи тәбиғәтен нурлылыҡ аса. Маҡтымһылыуҙың кәрәк булғанда нур сәсеү һәләте, йәғни нурлы образы ул ҡасҡанда һәм атаһының өйөнә ҡайтҡанда ярҙам итә. Институттағы боронғо аудиояҙмалар менән танышҡандан һуң, беҙҙең ижади төркөм Урал батыр циклындағы башҡорт ҡобайырҙарын башҡарыусыларҙы яҙырға йүнәлде. Стәрлетамаҡ ҡалаһы. Бында Рәйсә Илишева йәшәй һәм эшләй. Ул ата-әсәһенән Алпамыша ҡобайырын ишеткән һәм унан өҙөк һөйләп күрәтә. Алпамыша ҡобайырын мин өләсәйемдән ишеттем. Ул Күгәрсен районы Туйымбәт ауылынан ине. Ул 1908 йылда тыуған. Беҙ 5 бала инек, һәм беҙ гел был ҡобайырҙы рәхәтләнеп тыңлай торғайныҡ. Был ҡобайырҙың геройы ҡартайған ғаиләлә тыуа һәм көнләп түгел, сәғәтләп үҫә. Һанаулы көндәр үткәс, ул бәһлеүән булып үҫеп етә. Тиҙҙән Алпамыша үҙенә сәңгелдәктән йәрәшелгән һылыу ҡыҙҙы, Барсынһылыуҙы көрәштә еңеп, уға өйләнә. Артабан ул һанһыҙ дошман сиреүе менән көн-төн алыша. Уларҙы тармар итеп аҙна буйы дауам иткән тәрән йоҡоға тала. Бынан файҙаланып дошмандар әйләнеп киләләр ҙә, Алпамышаны сәнсеп, кеше аяғы баҫмаған ергә алып барып, бер соҡорға ташлап китәләр. Алпамыша янынан осоп барған ҡыр ҡыҙҙары аша туғандарына хәбәр ебәрә. Тиҙҙән уны ҡотҡаралар һәм Алпамыша менән Барсынһылыу элеккеләй бәхетле итеп йәшәп китәләр. Алпамыша шуны һиҙгәндер инде моғайын. Мына шулай итеп, ҡырғаҙлар аша сәләм әйтергә булғанда, йырлап ебәргән ти. Эй ҡырғаҙым, килсе ғаҙым, килсе ғаҙым, килсе ғаҙым. Ҡанатыңа хат яҙайым, хат яҙайым, хат яҙайым, хат яҙайым тип. Ҡырғаҙлар соҡорҙа әйләнеп, осҡандар да күреп ҡуйғандар инде Алпамышаны. Шулай итеп йырлағандар ти. Алпамыша, был һинме ни?
Был һинмәне, һинең былай ятыр көнең, бардыр мәне. Қырда булһа, қырдың, һыуда булһа, һыуда қырдың. Хәзер шулай ята берең. Дигәннәрдә осып киткәннәр ди. Туктап тормаганнар инде. Фәнүзә Айтбай кызы. Алпамыша эпосы, уның темаһы һәм сюжет линияһы тураһында һөйләгеҙ әле. Алпамыша эпосының башҡорт эпик репертуарында кәмендә 30-дан артык вариант һәм версияһы бар. Был эпос дөйөм төрки эпосы булып һанала. Төп боронғо һыҙығы — дәү батыр ҡыҙ мотивы. Барсынһылыу исемле һылыу ҡыҙ үҙенә кейәү эҙләй һәм көрәштә көс һынаша. Был эпоста кәүҙәләндерелгән иң төп мотив — кәләш кейәүҙе үҙе һайлап ала. Был көрәш мотивы йәмғиәттәге матриархаттың патриархат менән алмашыу осорон сағылдыра. Был турала иң беренсе үҙебеҙҙең күренекле башҡорт ғалимы Әхнәф Нурый улы Кирәев, Кирәймәргән әйткәйне. Алпамыша тотола һәм ер астына зинданға ябып ҡуйыла. Унан ҡотолғас, ул ҡатынының туйына килеп төшә. Был мотив күп халыҡтарҙың эпосына, иң беренсе сиратта Гомер эпостарына хас. Иң ҡыҙығы тағы ла шунда. Алпамыша ер астынан ҡайтып килгәндә, бөтә дошмандарҙы еңә һәм үҙе өсөн генә түгел, үҙенең хоҡуҡтары, халҡы өсөн көрәшкән герой булып сығыш яһай. Ул ерҙә тыныслыҡ һәм ғәҙеллек урынлаштыра. Был Алпамыша һәм Барсынһылыу эпосының мөһим идеяһы. Беҙ Башҡортостандың көньяғы буйлап Урал аръяғында сәйәхәт итәбеҙ. Әбйәлил районы, Асҡар ауылы. Бында Ҡуңыр буға ҡобайырын башҡарыусы сәсән Мөғәлләм Мирхәйҙәровтың улы Марсель Мирхәйҙәров йәшәй. Ул беҙгә атаһынан күп тапҡыр ишеткән был ҡобайырҙы башҡарып күрһәтә. Атайым Мөғәлләм Мирхәйҙәров бик күп ядына торғайны. Тәҙрә алдына ултырып яҙа торғайны. Тәҙрә алдында яҡты бит инде. Шунда ядына торғайны. Яҙнып, мына Ҡуңыр буға эпосын яҙғанда ла... Был тарих көньяҡ башҡорт иленән төньяҡ башҡорттары егетенә кейәүгә сыҡҡан ҡыҙҙың юғалған һыйыр көтөүе эҙенән барып, үҙенең тыуған яғына барып сығыуы тураһында. Көтөүҙең башында торған Ҡуңыр буға малдарҙы ҡыҙҙың тыуған йортона алып киткән була. Ҡуңыр буға ҡобайыры эпос героиняһының юғалған малдарҙы эҙләп, Урал һырттары буйлап барғанын һүрәтләй. Героиня юл буйынса Уралдың мәғрур тәбиғәте, башҡорт батырҙары тураһында йырҙар йырлап бара. Йыр Ҡуңыр буғаны саҡырыу ауаздары менән сиратлашып килә. Ул мифик мал ҡурсалаусыларына мөрәжәғәт иткән арбауҙарҙы хәтерләтә. Башҡорттар Ҡуңыр буғаның исеме менән Урал һырттары буйлап төньяҡтан көньяҡҡа табан һуҙылған Ҡуңыр буға юлын бәйләйҙәр. Элек Ҡуңыр буға юлы башҡорт ерҙәренә дошман баҫып ингәндә ғәскәрҙәр хәрәкәт иткән юл тип һаналған. Эҙләй талды аяҡтарым, тау-таш үңер һырттар артылып, күҙҙәремде өҙмәй ҡараһам да, ҡайҙа китте былар артылып. Ҡуңыр буғам, һәү-һәү-һәү, һәү кәшкәйем, һәү-һәү-һәү, һуҡрандым урынһыҙға, йәш түктем юлығыҙға, һағынып һыҡтап һораным, әллә ниҙәр уйланым. Айыу һуҡты, урланды, тип тә томал уйланым. Ҡуңыр буғам, һәү-һәү-һәү, һәү кәшкәйҙәр, һәү-һәү-һәү, безәүкәйҙәр, зәп-зәп-зәү, зәп-зәп-зәп-зәп, зәп-зәп-зәү. Учалы районы. Бында халыҡ йырҙарын башҡарыусы Спартак Ильясов йәшәй. Ул Ҡулый күрпәс менән Маянһылыу ҡобайырынан бер өҙөк башҡара. Был ҡобайырҙың сюжетында Ҡулый күрпәс менән Маянһылыуҙың трагик үлеме менән тамамланған мөхәббәт тарихы ята. Төп геройҙарҙың аталары үҙ ырыуҙары араһындағы дуҫлыҡты ҡан ҡәрҙәшлек менән беркетеп ҡуйыр өсөн
үҙҙәренең яңы тыуған балаларын йәрешттереп ҡуялар. Маянһылыуҙың атаһы, дуҫының үлеменән һуң үҙенең ҡыҙын етем ҡалған Ҡуҙый күрпәскә бирергә теләмәйенсә, икенсе йәйләүгә күсә. Йылдар үткәс, герой үҙенең йәрешкән кәләше тураһында белеп ҡала ла, уны эҙләргә сығып китә. Ҡуҙый күрпәс үҙенең һөйгәнен таба, тик яуыз кешеләр уны үлтерәләр. Унан һуң Маянһылыу ҙа үҙ-үҙен бысаҡ менән сәнсеп үлтерә. Өйөр йылҡын ҡалыр, уны нисек итәрһең, баламмы? Икһеҙ ҙә сикһеҙ урман сығар, уны нисек үтерһең, баламмы? Алдарында да икһеҙ-сикһеҙ дар ятыр, нисек кисерһең уны, балам? Алдарыңа ете ҡабым бүре сығыр, унан нисек китерһең, балам? Унан нисек китерһең, балам? Эпос Ҡуҙый күрпәс и Маянһылыу. Ҡуҙый күрпәс менән Маянһылыу эпосы романик йөкмәткеле эпос. Был иҫ киткес романик эпос башҡа халыҡтарҙың ижадында ла осрай. Иң беренсе ҡаҙаҡтарҙа һәм алтайҙарҙа. Был эпос шуныһы менән билдәле. Унда ғөмүмән романик эпосҡа хас булған дөйөм типик моменттар бар. Унда бик ҡыҙыҡлы мотив яңғыраны. Әсәһе улының юлға сығыуына ҡаршы килә. Был фольклорҙа бик таралмаған ҡапма ҡаршылыҡлы, шул уҡ ваҡытта ҡатмарлы мотив. Ул мотив бар ул, тик киң таралған мотив түгел. Был мотив Заятүләк менән Һыуһылыуҙа ла бар. Унда әсәһе улының икенсе донъяға китеүенә ҡаршы тора. Был ысынында улы йәки ҡыҙы ҡайҙалыр юллана. Дөрөҫөрәге, улы юлға сыға. Был ниндәйҙер икенсе бер донъяға күсеү. Был мотивтар нисектер һуңғы эпик ҡобайырҙарға, романик эпостарға килеп ингәндәр. Әсәнең улына ҡаршы сығыу мотивын тикшеренеүселәр боронғо замандар матриархат ҡалдығы тип иҫәпләйҙәр. Әсә улын ебәрергә теләмәй. Һәм ул алдан уҡ улы менән фажиға, бәлә булырын белә һәм һиҙә. Хәйбулла районының Һаҡмар Наҙарғол ауылында халыҡ ижады әҫәрҙәрен башҡарыусы Мөхәммәтйән Ҡаҙаҡбаев йәшәй. Ул беҙгә Алпамыша ҡобайырының икенсе бер вариантынан өҙөк башҡарҙы. Әкиәтләрен, күп әкиәтләрҙе, күп боронғо легендаларҙы әсәйем мәрхүм күп белде. Сөнки ҡартатайым үҙ заманын иң алдынғы иң мәғлүмәтле кешеләрҙең береһе ине. Боронғо белем буйынса. Шунан әсәйем шулар яңғыҙ ғына ҡыҙлары булған. Миңә йәш тулыр-тулмаҫтан ғына 16 йәшкә хәтле шуларҙың тәрбиәһендә үҫтем. Миңә шуларҙың ишетеп белгәнем. Гел бушты һөйләгәннәр, гел буш әйткәннәр. Шулар беҙгә аларҙың йоғонтоһо тейҙе. Шулай да әсәйем мәрхүмде Алпамышаны, төрлө әкиәтләрҙе һөйләгән ваҡытларҙа миңә ҡолағыма салынып ҡалған. Алпамышаны үле, тейләр үле түгел тере, тейләр ятҡан ере зиндан, тейләр ашағаны күмер, тейләр ҡарағаҙым кил, ҡаҙым ҡанатыңа хат, яҙайым барсын һылыуға тапшыр ҡаҙым, барсын һылыуға тапшыр ҡаҙым тип көйләп, нисә көй белән примерно. Башҡортостан телевидениеһы архивынан беҙ Ҡаҙаҡбаевтың 1992 йылғы яҙма хроникаһын таптыҡ. Ул ҡобайырҙарҙы ата-бабаларҙан нисек ишеткән, шулай башҡарыусы бер нисә генә кешенең береһе. Һығымта. Күп башҡарыусылар ҡобайырҙарҙы тулыһынса түгел, ә уларҙан өҙөктәрҙе генә башҡаралар. Әммә беҙ тапҡан мәғлүмәттәр шуны һөйләй. Был ҡобайырҙарҙың нисек яңғырауы тураһында беҙҙең хәҙерге Рәсәй фәнендә бик аҙ нәмә билдәле. Бөгөнгө көндә башҡорт зыялыларының айырым бер өлөшө ҡобайырҙар башҡарыуҙы тергеҙергә тырыша. Төп ролде бында фольклорсы ғалимдар, мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре һәм үҙешмәкәр башҡарыусылар уйнай. Солтангәрәева Розалия Әсфәндияр ҡыҙы, башҡорт фольклорсыһы,
тарих, тел һәм әдәбият институтында эшләй. Филология фәннәре докторы. Йола, уен, хореография, магия һәм шамансылар фольклоры мәсьәләләре буенча 300-дән ашу гыйльми хезмәт авторы. Кобаерсылык сәнгатен тергеҙеүсе, үзе ижад иткән 2 кобаерҙар йыйынтығы авторы. Бүләгем, һиңә булһын бүләгем, көмөш йөҙөк бүләгем, сәсмәүемдә бүләгем, ала күрһин ер улы, ала күрһин Розалия Солтангәрәева Заятүләк менән Һыуһылыу эпосынан өҙөк башҡара. Торҡолдатып турналған, муйыны оҙон һыналған, сүрәгәй ҡош шун алған, аҡ шоңҡарҙың менән шун алған. Ауҙы ҡанлы бүр алған, ниндәй көслө айы ул, һис һелкетмәй шун алған, дерһелдәтмәй шун алған, аяғы ҡултыҡ төлк алған, шуныла улы ул алған, Заятүләк ер улы, һинең менән булайым, миңә кәрәкмәй бүләгең, зифа буйың теләгем, дип әйткән ти. Вот напевая вот эти... Был йырҙарҙы көйләп, өләсәйҙәр балаларын бәүеткәндәр. Бабушки. Улар ниндәйҙер күңелһеҙлектәрҙән, насар ваҡиғаларҙан, хәбәрҙәрҙән ҡурсалаған. Хәйбулла районының Аҡъяр ауылында билдәле сәсән, элекке мәҙәниәт йорто хеҙмәткәре Әсмә Усманова йәшәй. Розалия Солтангәрәеваның әйтеүе буйынса, Әсмә Усманова Урал батыр эпосының үҙе ижад иткән вариантын башҡара. Күктә торҙоң йондоҙ булып, батыр көтөп зарығып, кеше ҡаны булмаған батырҙарҙы ырғытып. Мин һайлаған батырҙың берһен һайлап алманың, үҙең һайлап батырым, миңә берһен бирмәнең. Бына килде батырҙар, һине көтөп ятырҙар, батырлығын һайлапмы, матурлығын һайлапмы, берһен һайлап алырһың, миңә үҙеңә юлдаш ҡылырһың. Һиңә иптәш ир булыр, миңә һөйгән яр булыр, тип кенә әйтте ти. Шунан хәҙер Аҡбуҙат телгә килде ти. Мин сапҡанда ел ҡыуыр, ташта ятып түҙә алмаҫ, һыу ҡайнашыр, тулҡыныр, унда балыҡ йөҙә алмаҫ. Ҡафтауына типтенеһәм, онталҡандай ыуалыр. Тирә-яҡтағы тереклек берһе ҡалмай ҡыйралыр. 70 батман ауыр ташты күтәреп күккә сөймәгән, 3 бармағы осонда төшөрмәйсә тотмаған, кеше батыр буламаҫ. Мине алам тигән ир, хужа булам тигән ир, көсөн һынап ҡараһын, шунда мине менергә баҙнат итеп ҡараһын, тип Аҡбуҙат маһайып та эре генә ғорур баҫып тора ти. Дәүләкән районы, Асылы күл. Ҡобайырсылыҡ сәнғәтен тергеҙеүсе энтузиастар лагерҙа ҡобайыр башҡарыусылар саҡырылған смена ойошторғандар. Бында билдәле ҡурайсы Мөхәммәт Түләбаев был мастер-класс өсөн махсус әҙерләгән Аҡһаҡ ҡола ҡобайырын башҡара. Спартак Ильясов Боғай Хәким ҡобайырын уҡый. Риф Сөләймәнов думбырала Урал батырҙы уйнай. Розалия Солтангәрәева балаларға дәрестәр алып бара. Марсель Мирхәйҙәров балалар өсөн атаһынан ишеткән Ҡуңыр буға ҡобайырын башҡара. Kugat yok, almalası var dünen yok. Munda beyek kugat yok, almalası var dünen yok. Ayılı yetmez, Allah'a atı yok, koyuşkanı yetmez, kara atı yok. Профессор Әхнәф Кирәев фекере буйынса, Аҡһаҡ ҡола кеше сифаттары алған, яңы тарихи шарттарҙа халыҡ идеалына тап килгән образ булып килеп баҫа. Аҡһаҡ ҡола образы аша халыҡ үҙенең феодаль мөнәсәбәттәр осорондағы ауыр яҙмышы хаҡында һөйләргә һәм азатлыҡҡа ынтылышын сағылдырырға теләй. Дөйөмләштереп әйткәндә,
Акхак Кола интектерелгән халык образы. Был образдың социаль мәгънәһе гаять үзенчәлекле һәм яшерен бирелгән. Шартлы язу һымак. Сөләйманов Риф Сафа улы, сәнгать фәннәре докторы, тарих, тел һәм әдәбият институты хезмәткәре. Башкорт халык иҗады буенча хезмәттәр авторы. Бында геройларның исемдәре социаль төсмөрдө билдәләй. Бай улы, байҙың бай кешенең улы. Ҡарағол, бай улының юлдашы, ул йылҡы йөрөнөҙләргә сыҡҡан. Һүҙмә-һүҙ ҡара ҡол. Күреүебеҙсә, башҡорт ижади зыялылары йәштәргә ҡобайыр башҡарыу традицияларын тапшырыу юлдарын эҙләй. Был зыялыларҙың ҡайһы берәүҙәре элек Урал Батыр циклындағы ҡобайырҙар менән яҙмалар йәки профессиональ артистар башҡарыуы аша ғына таныш булған. Уларҙың бик аҙы ғына ҡобайырҙарҙы өлкән быуындан туранан-тура үҙләштергән. Быға ҡарамаҫтан, ҡобайырҙар бөгөн популяр булып ҡала килә һәм эстрада жанрында сағылыш таба. Йәш музыканттар боронғо көйҙәрҙе популярлаштыралар, һәм был йүнәлеш башҡорт мәҙәниәтендә бик кәрәкле күренеш. Арғымаҡ төркөмө башҡарыуында ҡобайыр. Ҡобайырҙың исеме Бур Байыҡмаҫ. Көтөү китмәҫ мал булһа, уны сайҙа бүре алыр. Ил ташлаған ир булһа, көнө етмәй күр алыр. Көнө етмәй күр алыр. Көнө етмәй күр алыр. Ата hukkan aş yoyar, Әсә hukkan yaş qoyar, Dağısı qarğana kan qoyar. Yaman kişi il boyar, Yaman kişi il boyar. Yaman irdən il toyar. Шулай да был энтузиасттарҙың әүҙемлеге халыҡ ҡобайырсыларын тәрбиәләү буйынса етди һәм маҡсатлы эшмәкәрлектән әлегә алыҫ тора. Ғалимдар беҙгә Башҡорт ҡалаһы Сибайҙа балалар ижады үҙәгендә Сәсәндәр мәктәбе балалар үҫмерҙәр түңәрәге эшләүен әйтте. Был түңәрәкте билдәле Сәсәниә Асия Ғайнуллина алып бара. Беҙҙең ижади төркөм Розалия Солтангәрәева менән бергә был мәктәпкә юлланды. Яуда ҡорҙаш булырҙай, булат биретип һорайым, ул бүлләгең ней булыр, әйтсә белем. Беҙ уның педагогик эшмәкәрлеге һөҙөмтәләрен күрә алабыҙ. Миҫал өсөн, Сибай башҡорт драма театры артисы Баязит Ғайнуллин музыка ҡоралына ҡушылып Ҡарайурға ҡобайырын башҡара. Был һөнәргә ул әсәһе, билдәле ҡобайырсы Асия Ғайнуллина ярҙамында өйрәнгән. Ҡарайурға ябыға, сит ҡорала юҡһына башлай. Егеттең кәләше һәр көн арҡанлы көйө Ҡарайурғаны эйәрләп менеп, юрғалатып йөрөй. Шул саҡта Ҡарайурғаны маҡтап, яратып, көй сығарып, һамаҡлай торған булған. Бөрйән ырыуының данлыҡлы бер егете тип йырлана ҡобайырҙа. Ҡарайурғаһын эйәрләп менеп, күрше ырыуҙың һылыу бер ҡыҙын күҙләп ҡайта. Яусы ебәреп ҡыҙҙы әйттәрәләр. Егеттең атаһы данлыҡлы Ҡарайурға айғырҙы бер өйөр йылҡы менән мәһәр итеп бирә. Йәйге матур көндәрҙең береһендә Ҡарайурға өҫтөндәге киленсәкте үҙ иленә алып ҡайтып китә. Ҡарайурға ҡыҙға әйткәне:
Артынан кылып карайдар, тик ете алмайдар. Икенче көн таң менән Караюрга киленсәкте кайны йортына, егет янына килтереп еткерә. Караюрга Кобайыр иртәгенең нигезендә ат культына бәйле традицион мотивтар ята. Шулай ук геройдың кәләш алу темаһы ла үзенчәлекле сагылыш таба. Икенче көндө Асия Гайнуллина безгә Урал Батыр циклына күпмелер дәрәҗәлә якын торган Акхак Кола Кобайырын башкарып үзенең маһирлыгын күрһәтте. Караюрганың гадәти генә ат булмавы, уга карата булган аерым мөнәсәбәт, колындың дөньяга килүен хүрәтләгән эпизодта ук хәбәр. Ваз биянең касып китеп, кеше күрмәгән сакраль территорияла, тау итәге мәмерьялә колынлавы. Гадәти булмаган урын, Шүлгән күлдә көн күрүе хакындагы мәгълүматлар быга мисал. Был үҙектә хужага Акхак Коланың бер өйөр йылҡыны эйәртеп ҡасыуы тураһындағы насар хәбәрҙе еткереүҙәре тураһында һөйләнә. Ғилми әҙәбиәттән билдәле булыуынса, был мотивтың яралыуы тормошта, ысынбарлыҡта ҡасандыр булып үткән күренештәргә, йәғни социаль тигеҙһеҙлек шарттарында ҡыҙҙы урлап алыу хәлдәренә бәйле. Тураһында һорашып беләбеҙ. Акхак Кола Шүлгән күле төбөнән сыҡҡан затлы малдарҙың вариҫы. Хужаһының аяуһыҙ мөнәсәбәтенә үпкәләп, бер өйөр йылҡы малын эйәртеп ҡасып китә. Хужаһы уларҙы ҡыуып итә, яҡшы тәрбиәләргә һүҙ биреп кире ҡайтыуын һорай. Акхак Кола уға ышанып буйһона, тик Үслебай антын боҙа, уҡ менән атып яралай. Бының өсөн яраланған ат тояғы менән хужаһын тибеп үлтерә. Хисамиддинова Фирҙәүес Ғилметдин ҡыҙы, филология фәндәре докторы, профессор, башҡорт телсеһе, лингвистика, мифология өлкәһендә белгес. 200-дән ашыу ғилми хеҙмәт авторы. Рәсәй Фәндәр академияһы Өфө ғилми үҙәге Тарих, тел һәм әҙәбиәт институты директоры. Башҡорт мифологияһы буйынса һүҙлектәр авторы. Бына мин былай тип уйлайым. Беҙгә бер нәмәгә ҡарамай, ошо беҙҙең олата бабаларыбыҙ ҡалдырған байлыҡты беренсенән йыйырға кәрәк. Ә йыйғандарын үҙенә күрә яңы мына шу технологияларға күсергә, яғни электрон версияларын булдырырға кәрәк. Һәм артабан мына шуны өйрәнеүҙе дауам итергә кәрәк. Төрлө аспекттан өйрәнергә кәрәк. Миф күҙлегенән, шулай бит инде, поэтик күҙлектән өйрәнергә кәрәк. Һәм артабан уның теге, мәсәлән, шул уҡ теге тәрбиәүи яҡтарын һәм башҡа яҡтан өйрәнергә кәрәк. Аҡбуҙатты, яғни башҡорт халҡының мына ошо мифологик, шулай уҡ ваҡытта әйтәйек героик эпостарын ошо донъя кимәленә ЮНЕСКО-ға тәҡдим итергә беҙ әҙер торорбоҙ. Һәм был осраҡта әйтәйек беҙҙең шул уҡ Шүлгән таштағы һүрәттәр өйрәнеләсәк, шул зонаға ҡараған халыҡтың башҡа ауыҙ тел ҡомартҡылары, фольклоры, тел үҙенсәлектәре, шул әйтәйек уларҙың теге менталитеты, фекерләү үҙенсәлектәре, шөғөлдәре, бөтә нәмә өйрәнеләсәк һәм бөтә нәмә инеп китәсәк. Мына был ситуацияла беҙ әйтәйек шул уҡ Урал Батыр, Аҡбуҙаттың сюжеты, шул уҡ әйтәйек Шүлгән таш мәмерйәһендәге һүрәттәр менән тура килеүе тураһында ла материалды индереп ебәрһәк, ул беҙҙең әйтәйек киләсәктә Ҡобайырҙарыбыҙҙы ЮНЕСКО-ға айырым бер номинация итеп тәҡдим иткән ваҡытта беҙгә еңел буласаҡ. Шуның өсөн мин әйтергә теләйем, мына хәҙер беҙгә төрлө яҡлап Ҡобайырҙарыбыҙҙы, Урал Батырҙы, Аҡбуҙатты, Заятүләк Һыуһылыу һәм башҡаларын өйрәнеп, донъяға таныта башларға кәрәк. Беҙ әле ниндәйҙер кимәлдә эш эшләнек, әйтәйек, тәржемәләр бар, шулай бит инде. Сағыштырып өйрәнеүҙәр бар. Әммә ана шул ЮНЕСКО-ға тәҡдим итерлек кимәлгә беҙҙең әле ваҡытыбыҙ бар, беҙ уны эшләргә тейеш. Ҡобайырсылыҡ сәнғәтен тергеҙеү, тел мәктәбен һаҡлау һәм фекерләү һәләте менән генә түгел, ә халыҡтың халыҡ булып һаҡланыуы менән дә бәйләнгән. Башҡортостанда ҡобайыр башҡарыусылар мәҙәниәте айырым шәхестәр арҡаһында һаҡланып килә. Үҙҙәренең белемдәрен тапшырырға бөтә көстәрен һалыусы Асия Ғайнуллина, Розалия Солтангәрәева кеүектәр тырышлығында.
Әлеге көндә саҡ юғалмай ҡалған Ҡобайыр башҡарыу мәктәбен тергеҙеүҙе дәүләт ярҙамында башлау өсөн беҙҙең бөтә мөмкинселектәребеҙ бар. Традицияларҙы тергеҙеү рухи үҫеш, дәүләт телен нығытыу, халыҡтар араһында аңлашыуҙар өсөн ҙур импульс буласаҡ. Беҙгә был ҡиммәттең кәрәклеге тураһында һүҙ алып барыу түгел, ата-бабалар васыяты буйынса уларҙы белеү һәм һаҡлау зарур.